Khristawui mingli salam khami eina ngasoda TBC Checkon wui mathun sāda yangda khalei viewers saikorali ringkaphā salam chiphunda lei. Na achina khare sāsākha kala TBC Checkon li ngasunngaiakha channel hili follow sāmilu. Kala azingli mida khalei link hili zangda follow sāmilu. Ithumna ning wuklung sāmathākhuida achiwui chānkaphang hi nganārumshitsa. Saikorali sokhami ngasāranu. Khamathā ngathor Varivarana ithumli samphang ngasakwui vang Varivarali ningshisei. Jishu Khristawui mingli rāzanghai saikorali kala TBCC shimkhur kachivali ringkaphā salam sāluishitda lei. Chili lāngda hili marāzanglala online li Sunday hāda ngarumchingda khaleiya ithumwui shitkasanga leikashi ngasotnaobing kachungkha lei. Kaikhana arishangli pamda leira, kaikhana kharam khungkhavā sāda leira, kha online hili ngarumsākha nalila sokhami ngasāranu kaji hāngngai. Ithumwui church hi mathāmeida, shengmeida ithum ngarumsak leipai khavai da ithum membership, thuikahai Sunday li membership wui form yaoshok kahaina. Mi sangserhaira, kachungkha rāmisanghaira, akha khanina as ila membership form makhuirangda, submit masārangda chi zangsākha, chi ishi accountant li samphangmilu kaji hi hāngngai. Kala ishi deacon bing nganaida khalei, nawui khongnai leida khalei deacon binglila samphanglaga shimkhurva mingbing chi khami sangmilu kaji hāngngai. Arui ngathor service hi kuplaga ishi Board of Deacons kala Janio Leishiphung Baptist Church li Joint Fellowship wui vang kāthuihaora. Yarui katonga makāpaithuda ithumna kāra, kha nathum saikorawui seihā sākhami, chonkhami darkar sai. Chiwui vang asham mangazin Leishiphungli ngarumkida khalei fellowship chiwui vangla saikorana seihā kasāli phaningungmilu kaji hi hāngngai. Thuikahai Sunday thang ithumna "Stop being a people pleaser", mina ningyāng ungkhavai maokthuialu kaji maramli. Mina ningyāng ungkhavai maokthuialu, kha Varivarana nali ningyāng ungkhavai mirin chi kali leikhala da phālu kaji maramli ithum phaningrumhaira. Arui ngathorva church kala ngarumsak kaji maramli Otsak kapi kasang 2wui tuichā 22 eina haophoklaga 27li ngasunlaga phaningrum khavai sāsa. Church kala ngarumsak. Ithumna Greek tuili church kaji hili ecclesia da hoi. Chiwui kakhalatva call out ones, hoshok kahaiyabing, hokhui kahaiyabing da hoi. Kala fellowship kaji hili koinonia da hoi. Koinonia kaji hiya communion kajina, ngarumsak khalei. Varivarali kala i eina Vareshi shitkasang khangaruma, ini communion, ngarumsak khalei kaji chili kahāngna. Kakhalat chi ningli haimisālu, chi haileilaga ina arui lāsho Yarmichonna pākahai Acts chapter 2 latluishitda pāluishit khavai sākei. Otsak akhum 2wui tuichā 42 eina haophoklaga 57 latluida pāsei. Athumna paokazatbingwui tamkachitheilila, ngarumsakla, kala khamui shaikhangarum eina seihā kasālila ningtumlāk eina sakruma. Paokazatbingwui mangā eina matakhak kahai machut kakhui kachungkha sāda mi kachivawui tungli khangachee rai. Shitkasanga saikora akha sāda ot saikora ngaraichāda sāngarumsai. Athumwui khalalei lan thongthang saikora yorhaida, kachikathā thā khavātabing saikorali ngayarmi. Thang kachida khorumshimli kāngarumda, athumwui shimli khamuila shaingarumda, shaohaha phazārumchinga. Kala Vareli sochikatta mi saikorana ngahānngai, huimi kahai mi Prohona athumli thangthang ngarumsangmichinga. Vareshi haophok thatharwui, shon thatharwui, nganao zao eina lei thatharwui, shitkasang nganuida khalei atam tharan, shitsang thatharwui, Jishu Khristali misang thatharwui kasā khavā kapihaida khaleida. Church haophok thatharwui, church pharātā thathar atamli athumbingna kathāda sāsāto kachi hi, hili tharzari eina Lukena kapihaida leida. Arui ngathor rākada khalei ithum katongana Shok thathar atamwui shitkasang haophok thathar atamwui amei haophok thathar atam chi machukunglaga aja ithumna zatda khalei shongza hi akshila machuklaga reflect sāngasakngai chi. Arui ngathorva ina tarākha mahāngmara, kha nana phaninglaga, nana machuklaga, ya, church pharā thathar atamwui mirin hili kapihaida khalei arui pāhai chi. Aja church ran kazat rāhaiwui mirin. Ima Tangkhulwui eina hāngsi kaja, Tangkhul thotchan hāngsi kaja, church zingkum shākha magada phangā lānghai zingkum. Hiwui shongzawui kharing kharak eina chālaga haophok thathar, manglārin pharāta thangon pharā thathar zimikshowui khaniwui alung hi kayākha ngacheila, kayākha mathāmeihaira do kaji hi machuksei. Acts chapter 2, kala 43 to 47 hi katharan kali kashok khala, Pentecost zimiksholi Manglā Katharana shitkasanga kachivali tārormi kahaiwui thichangli kashokna jiko. Kala hi Jerusalem apam chili kashokna. Ithumna Acts chapter 1, Acts chapter 2 wui 1 chiwui eina haophok kachili detail sālāk kahai samphangda lei. Ithumna Bible tuipam hi kapā eina church haophok thathar atamli shitkasangbingna matakhak kahai amachut kayākha kachungkha sāda athumwuili khokkha kasā, sense of community, sense of communion, khokkha sāngaiwui ning, wuklung zanglaga ngarumsak khaleiwui ringkaphā ithumna tarākha theikhui. Vareshi sāthathar atam sāhaoda athumbingna athumwui khalalei chi mi kateili yaoshaiya. Kala athumwui khalalei lan chi yorhaida mibingli ngayarmiya. Manglāwui ringkaphā khamathān chi ngaphao kazam haoda thang kachida samphangngai jida. Thang kachida samphanglaga khararchan sārongngai jida. Iwui journey, iwui shitkasangwui journey, nawui shitkasangwui journey khararchan sārongngai ching jida. Aja ithumwuili chikathā malei do? Vareshinao, iwui shitkasangwui khararchan, Khristana ili sāmikahai Vareshi sālaga ili Varivarana iwui shimkhurli somikahai khararchan pheingarumngaina haida ngarumsak phākazat ithumli tarākha maleithura da. Ara rālu, rālu jida lei da. Bible study sāhaosei, marāthura. Ngarumsak akha marāthura. Sunday mangda ithumna ningli, ya, hi tangona church vāra kaji Sunday mang ngasakta khuida. Wednesday Bible study, Thursday Bible study, Saturday on Bible study sā mavāngarokthura da. Aja Varena nali sāmikahai khararchan hāngkhavai maleithu kaji thāda, Varena akha eina nali masāmithu kaji thāda thenghai thāda ithum okthuida khalei kachungkha lei ko. Hi pālaga ithumwui church kala Vareshi kaji hi kathāda sāra khala? Church akhana khi sāran, kala Vareshi akha kasā a hina khi sāran khala kaji maramli hili Luke na hāngngaida lei ko, apong kathum arui ngathor china hāngngai jina. Khare sāda, they devoted to the word together. Varivarawui tui chili, kala apostles bingna tamchithei kahaiya, sākhangathabingna tammihai apostles teaching chili saklāk eina khuilaga devote sāi jida athumbingna, church haophok thathar mibingna. Verse 42 eina haophoklaga 43 chi kapā atam tharanli ithumna kathei samphangra jida. Ithumna Acts chapter 2 hi kapā eina Pentecost zimiksholi Peter na paokaphā hāshoklaga, awui paokaphā hāshok chumanga eina mi thingkathum ning kateida chichili khuikasang. Kaikhana kachichā ramli hanung thuihao, kaikhana mahanungla Jerusalem apam chili pamthuihao jida, laga athumbingna church kaji haokaphokna jida. Church kaji haokaphokna. Khi do church kaji kakhalat chiya, hoshok kahaibing, building li kahāng maning, hokhui kahai athumbing china ngarumsak leiphoklaga haophok. Athumbing chayang eina leisā chi ngarumkhui ngaroklaga, ngarum thāda phākhui ngaroklaga, na kali vao, na kali vao da phākhui ngaroklaga, apam akhali samphangphok haowa. Chithāda church kala ngarumsak kaji hi rākashokna da hānga. Verse 42 chi pāhaosei. Paokazatbingwui tamkachitheilila ngarumsakla kala khamui shaikhangarum eina seihā kasāli ningtumlāk eina sakruma. Devote sālaga, ningtumlāk eina, committed sālāk eina, ning wuklung katonga chikatlaga, Varivarawui tui, Paokazatbingna tammikahai tui chi ningsanglāk eina, ningtumlāk eina tamkachithei chi athumna sāi jiko. Paokazatbingwui mangā eina matakhak kahai machut kakhui kachungkha sāda mi kachivawui tungli khangachee rāshunga. Miracles shokda khalei, wonders kayākha Varivarana shichinlaga sāda khalei, kazāt raida khalei, thangthang mi mataisangda khalei, mirin ngacheida khalei, athumbingna theilaga, kala mi akhana akhawui khararchan rāhāngkaphok ngarumsak chili, Varivarana ili hi sāmiya, ili chi sāmiya, ili chi sāmiya da rāhāngphok kaji eina, ali Varivarana sāmikahai khararchan ngatei, ali sāmikahai khararchan ngatei, ali sāmikahai khararchan ngatei, katonga chi kazing ngarumlaga, Varivarawui tekhamatei hi hāngkhavai maleimana kaji hi athum wuklungli pemda lei jidai. Ningtumlāk eina ot sāngarumma jidai. Old Testament mang leisai jiko, New Testament maleirangsai jiko, atam chitharan. Old Testament chiwui ngachailila, athumna Hebrew Bible li Tanakh hoda, Torah dala kathei, Nevi'im, prophets bing, kala Ketuvim, historic kala poetic, hibing hi mang leisai jida lairik hi. Chieina apostles bingna, Peter na hāshokhai tui, ain chili rākhamatung, second Adam kharāwui pao rākashā atam tharanli, nganao zao eina tharlāk eina shākhuihaoda athum wuklungli ringkaphā tekhamatei hāngkhavai maleimana jidai. Athumbingna sākhangathabingwui tamkachithei chi ningsanglāk eina sāi, kala morei hāngphatngarokda awui lukhamashan chi samphanga. Athumna Jishu Khristana cross li sacrifice sākhami chi phaningungda, awui ringkashok kala kazingram kakā chiwui maramli celebrate sāngarumma jidai. Phaningra. Aja ithumli Varivarana sāmikahai, mirin ringda khaleili Varivarana somikahai chi akha. Nali huikhami mihailaga kazingramwui shongfa ngarankhami akha. Ithum kachungkhana kazingram vāhaora kaji celebrate masātheimana, masāmana. Khristana ringshokkhamiwui celebration maleitheimana. Khristana thikhamiwui vang, ali ngarumsak leikahai ithumbingna celebration maleimana. Church haophok thathara atam tharan chiyākha sakta khuisai jiko. Aruihon Vareshi kachungkhana Varivarawui tuili ning masangmana. Apostles bingwui teaching li ning masangmana. Varivarawui tui mapāmana. Aya ithum ushers bingli thānlaga aya office sākhamathā atam tharan, chā thuikahai atam tharan, Ojā Ramyon Jojo ya atamli Bible, handwritten Bible project sāhunhailaga leisai. Aming kapi verse, chapter akha kapi tālaga, tākatang chili nawui aming kapisang, nawui sign sā. Laga chili harka china mi akhawui aming kapi tālaga verse 30 kapi tālaga chili nawui sign sāda record shātok kahai khani haida lei, New Testament and Old Testament. Makapi group rang. Old Testament va Joshua eina tangda mang kapi tharlei. Chi kapi group phai sāra chi kum maishi. Then church member katongli welcome kasāna. Nawui atam kachāli office li rālu, haimi sāra, nawui atam kachāli pung akhamangla rāpamlaga, nana kapi kashap rākapisanglu. Joshua wui lairik chiwui eina continue sāra, nana verse 1 to 5 kapitāra, chilāngna makapira thura kapi kashap kapilu, makapira thula, kakhane apa china 6 wui eina continue rālaga rākapiphokra, sāda kapilaga ithum kapi kup phaisas, kapi hunnaida khaleina. Apostles' teaching, Varivarawui tui chi china wo. Varivarawui tuili leishimeikhavai, Varivarawui tuili thukmeida zanglaga ningtumda, ningtumlāk eina devote sātheikhavai. Church haophok thathara atam tharan Varivarawui tui chili saklāk eina ningtumlāk eina kasā thāda chi kasā, ithum Vareshi chi darkar sāhaira da khui. Varivarawui tuili pao kazatbingwui tamkachithei chili saklāk eina khuida zatda jiko Vareshi haophok thathara atam chitharan. Verse 42, athumna pao kazatbingwui tamkachitheili ngarumsakla kala khamui shaikhangarum eina seihā kasāla ningtumlāk eina sāngaruma. Seihā kasāla zanga, Fellowship zanga, phazā khangarum zanglāka. Kayākha important sālo. Phakazā kajila important sālākda leida ngarumsaka kani. Kakhaneli, they do life together. Mirin hi sakruma. Mirin hi ina okthuida khalei iwui mirin mang, imang maningmana. Ili shitkasang khangarummabing. Mirin kaji hili ithum sakruma jidai. Khili kahāng do hi. Bible study kasā chimangli kahāng maningmana. Seihā kasā chimangli kahāng maningmana. Sakruma, ngarumsak leishonna. Aja, khararnao kachungkha, kala khanuithot kachungkhala church makālala, hi khamathāmasei, church kakāpana kazingram malākla. Church makāmariva, kha iya fasting sāra shimli. Church makāmariva, kha iya Bible pāra. Vareshiva ngazāyanva mathālāk eina i hotnāra, i chiva Jishuna ringra. Kha iya church va makāmara kaji mi leida. Yang? I church makālala khi mathāmasei, church kālāk kajila, church kākha iya morei sāi. Mipā chili thei chieina morei sāi. I makāngai. Athumna chang mara vang i church makāma kajila leisāpai. Kha Vareshi kasā kaji hiya, we share life together. We do life together. Mirin hi share sāngarok kajidai. Namang eina growth maleipaimana jidai. Namang mararsangpaimana jidai. Na i darkar sāi, na i darkar sāko, ila na darkar sāko. Church li na kharā hi iwui vang sokhami ko, i kharā hi nawui vang sokhami ko. Laga chi church shokta tharā athumbing chi mathālāk eina thei jidai. Aja, khararchan sākhavai mi maleithura, I'm all alone, lonely sānai kaji chapchapda khalei khanuithot tarākha lei, preinao tarākha lei, gahara tarākha leidai. Khararchan sāmikhavai mi maleithu chi. Nganāmikhavai malei chi, awui khararchan. Awui kakhanang kachot nganāmikhavai malei chi. Mi masamphang chi. Khongnai malei chi. Christianity kaji hiva, iwui mirin hi, mirin kaho hi share sāngarum ko. Independent sālāk eina okathui maningmanei. Dependent sālāk eina okathui chila maningmanei. Kha interdependence hoda. Ina nali darkar sāko, nala ili darkar sāko. Nawui khangachon i darkar sāi, iwui khangachon na darkar sāi da okathui kaji hi darkar sālāk kaji koshingra. Mirin share sākhangarum. Sharing life together. Phaningyangra. Mirin hi kathāda share sāngarumsi do, ina pāke nganālu. Verse 44. Shitkasanga saikora akha sāda, ot saikora ngaraichāda sāngarumsai. Athumwui khalalei lan thongthang saikora yorhaida kachikathā khavātabing saikorali ngayarmi. Nana tarākha lei, ava akhamang lei. Nava tarākha spare tarākha lei, ava akhala malei. Chi yangvālaga feel sāphok haowa jidai, Vareshi akha kajiya. Sharing life together kaji chili kahāng sānu. Thang kachida khorumshimli kāngarumda, athumwui shimli khamuila shaingarumda, shaohaha phazārumchinga. Shitkasangabing akha sāda ot saikora ngaraichāda sāngarumma jido. Sharing life together, khili kahāng do, they feel for one another. Ina nali feel sākhami. Nana chapchān thāda, yo, akhiwui vang chapkhala da yangkapam pam maningla, nawui kakhanang kachot chili ila, nawui khararchan chi nganālaga chapkhangachon. Sharing life together. Nawui shimkhurnaowui vang eina nana chapda kasifuda khalei chiwui vang eina, nawui khararchan chi kachikathā mili hāngchān, ya, mai, ya, seihā sāmira ko, ngachonroksei, ya, na chi kachotla mu matheisām ko, ina ringphāmeila machang naliva. Chotda leikasā, a chila, nana phungkhangachonwui vang, nana ali feel sākhamiwui vang, ala ringkaphā khamathān samphang, khangaveng samphang jidai, nala khangaveng samphang jidai. Nali chotkhamei akhava katheiwui vang eina, oh, imang machotmala mo, ili chotkhamei leifula mo, da hanungthuihao jidai na, laga nalila ringkaphā khamathān samphang jidai, chotkhamei anala. Ali ringphākhamei pa china, ya, na hiya chotla mo chang. Ya, machotasei, Vareli chānsei, da hāngkhami, encourage sākhami chiwui vang eina, chotlāk eina leikasā a chila, ringphāmeihao jidai, ngaveng sanghao jidai. Sharing life together. They do life together. Hi chili kahāngna shingra. Imang ringphāra, imang okthuira, sāpai ko. Mirin hi iwuina, imang sāra, sāpai kho. Kha mirin hi iwui imang maningmana, iwui ringkaphā chi alila mankāngasakngai. Awui ringkashi chi inala kateokha phungchonka, awui kachot chi inala kateokha khangkhuika, kachi kharā atam tharan, chili ngayāmmeiya. It is sweeter when we share. Share sāngasakngarok atam tharan shimmeiya jidai. Britannia pāshina cake akha kasemlei. Ina thangkha chi cake nao chi naoshinaobingna packet eina, khi yellow color eina shimlāka. Chili, "It is sweeter when we share," da kapihailei. Pa, Britannia pāshi cake chili. Kayākha mathā do. Imang shaiakha kashim chi imang thei jila. Kha alila mishai chieina, yo, shimnai chang, shaiphānai chang, kaji chi khanina hāng jila. Khanina mazapkhui jila. Mirin share sākhangarok kaji chili hāngkhui shingra. Vareshi shokthar atam tharan chithāi jimo. Vareshi shokthar atam tharan chithāi jimo. Aja kali vāhaokhala phaningra. Shimānkahai thākho shingra. Namang ringphāra, namang shimda okthuira. Ava thāda chotda okthuiranu kaji thāda okthuida lei kho ajava. Church kajiwui khaleiwui kakhalat chi hina, shingra. Ishi Tangkhul Baptist Church hi sākhai serhailala, akha tāsālala, iwui ngarumsak, iniwui ngarumsak, ini Varivarāwui tuili share sāngarumda lei jiakha, apostles teaching li ini share sāngarumda lei jiakha, kala iwui mirin hi, nawui mirin hi ini share sālaga okthuihaira jiakha, shapase. Chili church khaleina wo. Kaja Varivarāwui tui athishurda, church kaji hiya building li kahāng maningla sai. Church kaji hiya ngarumsakli kahāngna, fellowship chili kahāngna wo, koinonia chili kahāngna wo shingra. Sharing life together kayākha important sādo machukyangra. Aja okathui hiya ngayarkhami pa maningla, makhaleiyabingli ngayarkhami pa. Iwui thongthang phangā leisākha yorhailaga, makhalei mipali ngayarkhami pa maningla, aja ngapon khangarok pa ngasāthuihaira da khuikho iya. Khorumshim vākhangai mi machungthura. Achon ishi UTPCI eina ishiwui census, pastors bing kaziplaga, Imphal hili Tangkhulnao mi 10 pamakha mi matina church kāda lei jidai. Eight churches li Tangkhulnaova mi 10 pam jidala, kha mi mati mangna church kā jidala. Khangatei chi kali vāhaodo? Apam maleithu chieina kā, ngazeida marākāla, kathā kahaido? Church haophok thathara atamli compare sāyangsei. Ima Tangkhul Vareshi haophok thathara atamlila phaningra. Ina Khokharamla number 574, Yarchungna, Ojā Yarchungna kakapi Tangkhul ngaleili kaji laa chi ina pālaga, O Varena pao chiphun Pettigrew li, Varena shaksāmida tangkhamang apamli chihorai. O manglā thingthing tangkhamangli khalei theida, ngashun ngayā manglāwui athā khayao, piphup pamphup machirarmana jidai. Ngashun ngayā manglāwui athā khayao, piphup pamphup machirarma. Piphup pamphup machimana jidai. Sharing life together. Varewui paokaphā hāshok khangai mangasāmmana jidai. Mapimana jidai. Pikhuihai mangvāmana, taphuppa eina mapilākmana jidai. Malungli kakatung, iwui khararchan hi mili hāngusa. Pao khamathā mili hāngusa. Varena sāmikahai khararchan hi mili hāngusa. Apostles' teaching mili hāngmaronusa kajiwui malung kakatungna, manglā thingthing shimānda khalei chi theilaga, wuklungli mapilākmana jidai, mapammana, piphup pamphup machirarmana jidai. Atam chitharan digital maleisāmakho, phone maleisāmakho, gari maleisāmakho. Aphei eina zatda mapi mapammana jidai. Church haophok chathar kayākha leishido? Varewui tuili kala apostles' teaching li saklāk eina kakhuiwui vang eina, mirin share sākhangarokwui vang eina, nganālu ishingra. Varewui tui kala apostles bingna tamkhui chiteili saklāk eina kakhui manga eina, kala akha eina akha mirin chi share sākhangarokwui vang eina, athei akha matheihaowa jidai. Chi khido? Kakathumali chi khido? They grow together. They devoted their life to the word of God together. Varewui tui chili athum ringruma. Kala athumwui mirin share sāngaruma. Kala athum rāsangruma. Verse 47. Kala Vareli sochikatta mi saikorana ngahānngai. Huimi kahai mi Prohona athumli thangthang ngarumsangmichinga. Nganālu. Vareli sochikat, sokachikat akha zanghaira ko verse 47 hili. Mi katongana Vareli sochikatta. Chimangla, kakhaneli, mi saikorana athumli ngahānngai jiko, ngahānngai, mina ngahānkahai mi mangsāngai mang athum. Mina ngahānngailāk ji. Ina mungchaili kaikhava, mina mangahānngai ji nali, nawui otsak, acham aram mi, mina mangahānngai nali. Ali mangahānsa. Avoid sāngai ji. Mina ngahānkhangaiya, kaji hi aman saklāk kahai de. Mina ngahānngai, nali samphangngaina. Chikathā mi ngasāo jida atam chitharan Vareshibing chi. Vareli sokachikat matangthuwa. Kakhaneli, mi saikorana ngahānngaihaowa nali. Kakathumali, huimi kahai mi thangthang Varena ngarumsangmida church chi mit mit rāsanghaowa jida. Growth leihaowa jida. Aja ithumwui church va rāsangka. Kathā do? Ishi TBC Checkon Church marāsangli do? Manglārinli marāsangli do? Phasārinli marāsangli do? Khareli lupā phangā misā, arui lupā phangā mishon phala, khamili marāsangli do? Mamitheimeihaira do? Khongnainaoli feel sākhami. Khareli lukhamashan khongnainaona kachapkhon mashāsāmana. Ara khongnainaona kachapkhon iwuili rāshunghaira, i shāhaira. Maleihaira do? Na chināna, na katona kachapna khon mashāmana, na selfish sānaida, namangwui vang phaninghaoda miwui kachapkhon, nashāva kachapkhonla mashāmana, nashāvāna kakhanang khonla mashāmana, na katona, nashāmeina kachapkhonla mashāsāmana. Ara Vareli zangda, shitkasangwui shongza chi thukmamanda zat chieina, na miwui kachapkhon shātheihaira. Kakhanang chotda khalei athumwui, kaphaning kakaiya athumwui kakhanang nana shāmihaira. Nawui ningli khongnainaowui kachapkhon, shimānda khaleiya manglā awui kachapkhon na shāphokhaira jiakha, na rāsanghaira. Vareli masot khami mataisanghaira. Mina nali ngahānkhangai mataisanghaira jida. Chālaga khamiwui maramli lupā thingkha misā chi achila lupā thingkha chi mishonna jiakha i rarkasang maleimei de. Akhaliwui mirin hi share masālākmana jiakha na rarkasang maleilākmana. They grow together. Vareli sokachikat mataisanga. Mi saikorana ngahānkhangai mataisangkhangai mataisanga. Thang kachida mi ngarumkasang mataikasang. Ningyāng manganāmala hi church haophokta atam tharan. Aja ithumwui church growth kali lei do? Ithumwui church li hakkasang, hakkasangli zangli ka, suikatāli zangli do? Ima Tangkhul church rin kathāli do? Phaningyangra. Mashit manomeili ka, yangshingarokmei lei do? Machuk yangses. Ngakhun katā chungmei ka, yangkashi chungmei ka, leishi khangarok, katom khangarok chungmei khala, machuk yangra. Building kahak sāngarok. Khamathāthā meeting kahak phungarok. Kha compete sāngarok. South na hi sākha, West na hi sākha, East na hi sākha da compete sāngaroklaga sālei de. Mathāmana. Church haophok thathar mathāmana. Hakkhamei, chungkhamei mangahānmana. Iwuili khani leisākha, iwui khani chi, khani sāda kailaga yaowa jida. Ngaraichā thuipai khavai. Aja ithum hakkhangai, hakkhavai ngakai Ana khani leiakha ina phangā leira. Ana phangā shida mathāda sākha ina tharā shida mathāda sāra da compete sāngaroklaga kali vāwui do ithumwui church. Leikashi shingra arui ngathor church kala ngarumsak kaji maramli apong kathum mang reflect sāsa. They devoted to the word together. Varewui tui chili athumna ningtumlāk eina sākho, sāngarumkho. They do life together. Mirin kaho chi iwuimang maningla, ina okthuida khalei ithum katongawui vangla mo, shitkasang ithum katongawui vangla mo da. They share their life. Athum mirin chi share sāngaroka. Kakathumali, they grow together. Rārsang ngaruma. Khok sāda rāsangruma. Ina henlere thuihaora, ali naoranu machimana. Ina chungmeida khuihaora, ali teoranu machimana. Ishina khayā kameida mayonra, ashina maishimada mayonranu machimana. Ngaraichāda rāsangruma. Ngaraichāda mina ngahānngai. Ngaraichāda Varivarali masot jiakha da jiko, ina hānghai thāda ishi ngarā kathum himang, arui ngathor ishi church wui darkar kasā chi hiko, ishi Checkon church na darkar kasā hi, hina. Kathum hi leiakha shapko, building hi kongluilala kathum hi leira sākha church nganingshinghai church ko. Nganingshinghai ngarumsak chi chili kahāngko. Fellowship kala church, ecclesia kala koinonia kaji chili kahāngko ishi ngarā. Chi lingsangsāna, chipa chi lingthus. Kachichāwui shimli unglaga homework ungsālu, nashi shimkhur, Varewui tuili ringlu, apostles bingwui teaching chili thukkhangai thukda zanglu. Number two, nana okthuida khalei nawui mirin hi nawui mang maningko. Nawui vang eina na chināngarā, na katongarāla, na shāmeingarāla sokhami samphangranu, ringlu, shimkhur eina haophoksa. Homework ko ina hāngdalei. Kakathumali, nawui shimkhur chi namang, lairik katam chili namang zatthuihaowa, na katongarāna mashingai, mashida fail kasā mirin ma, ngaraichāda rāsangkhavai katom khangarok kaji darkar sāko. Nava lairik ara tamthuihaowa, na katongava maishiri eina tāthuihao chi, nawui ringkaphā maleimako, khokkha sāda rāsang khangarum kaji chi. Shimkhur eina haophokra, chiwui thili society zangra, church ithum katonga khokkha sāda rākasang kaji hi, Varena ishi Checkonli sāngasakngaina. Arui ngathor rākakahai katongana hi saklāk eina maram kathum hi ninghaimilu. Laga khanao Sunday li ithum ringphālāk eina samphangsa, Varena somisera. Amen.